Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle bu fotoğraf makinesi mi daha güzel çekiyor yoksa bu webcam mi daha güzel çekiyor, ona bakacağız arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, ben niye heyecanlı girdim bilmiyorum. Neyse işte bu kamerayla çekeceğim. İkisinin testini yapacağım. LOGİTECH C310 mu daha güzel yoksa bu Fujifilm, adını tam okuyamadım, şey mi daha güzel. Şimdi açalım, başlatalım şuradan. Şu an gördüğünüz gibi böyle çekiyorum. Bakın, bu webcam'la çekiyorum. Kendimi böyle alıyorum. Bence iyi yani. Şu an neyse. Şimdi hemen sadece kameraya bakalım. Evet, şu an fotoğraf makinesiyle çekim yapıyorum Fujifilm'le ve mikrofonu da ondan alıyorum. Kalite böyle. Bence güzel. Videolarda artık böyle kullanabilirim. Siz de isterseniz böyle kullanabilirim. Bu webcam de güzel. Bu ikisi de 720 piksel ama bu şey neydi? Bu 16 megapiksel, bu 5 megapiksel, ikisi de 720 piksel HD. Evet, şimdi bu fotoğraf çekme konusunda webcam bunu geçemez. Evet, öyle söyleyeyim, webcam bunu geçemez. Neyse, bu böyleydi. Şimdi de webcam'e bakalım. Evet, şu an mikrofon kendi mikrofondan alıyorum ama kayıt şu an bu webcam'de böyle çekiyor. Fotoğraf çekme konusunda bu kameraya geçemez. Yani öyle. Şu an fotoğraflara ekran geliyor zaten. Bir de ikisini aynı yere koyacağım. İkisini karşılaştıracağım. İki şeyi birleştireceğim. Bu videoyu çok uğraşacağım. O yüzden XL'lerinizi ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Şimdi ikisini bir karşılaştıralım. Webcam ile fotoğraf makinesini. Evet, şu an ikisini de birleştirdim ve ses bu mikrofondan geliyor arkadaşlar. Bu çok uğraşacağım arkadaşlar çünkü iki tane şeyi birleştirmek çok zorluyor. Böyle ikisini de alıyorum. Videolarda kullanabilirim isterseniz bu kamerayı. Hangisi daha güzel çekiyor sizin seçiminize bağlı. Şurada mı, burada herhalde. O çıkacak, oraya tıklayarak hangisiyle çekebilirim onu bakabilirsiniz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz kısa oldu çünkü amaçlar fotoğraf makinesiyle bu LOGİTECH C310'u karşılaştırmaktı amacımız. Bence ikisine de hakaret etmiyorum arkadaşlar. Şu daha güzel, bu daha güzel. Yani ayrım yapmıyorum. Hiç kimseye hitap etmiyorum buradan. LOGİTECH de güzel. Webcam olarak kullanabilirsiniz. Başlangıç seviyesinde ama kamerayla böyle biraz daha ilerlediğinizde kullanabilirsiniz. Ama ben bu kamerayı kendimi göremiyorum yani. Şu an açtım. Kendimi göremiyorum. Nasıl çekiyor, ne yapıyor, hiçbir şey göremiyorum. Açıyorum. Kamera karşısına geçiyorum. Öyle oturuyorum ama webcam'de kendi yazılımı sayesinde görebiliyorum. Bilgisayara bağlandığı için. Bu fotoğraf çekme konusunda şeye geçemez, kamerayı geçemez webcam. Her neyse arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğenseniz video like ve yorum atmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.